Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн баттаһа Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө бырааттыы снайпер Петр уонна Дмитрий Протопоповтар кэриэстэригэр Булдьаннан тыыга аһаҕас турнир Тааттаҕа ыытылынна. 16 спорт маастарын икки спорт маастарыгар кандидаты барыта уонтан тахса кыраҕа харахтааҕы тоҕус улуустан түмпүт булдьалаах саанан ытыы күрэҕэ Аҕа дойду сэриитин толоонугар эдэркээн саастарын толук уурбут ини-бии снайпер Протопоповтар сырдык кэриэстэригэр аан бастакытын ыытыллар. Эһэбит, эбэбит Уйбаан уонна Өлөөнө Протопоповтар 18 оҕоттон 18 оҕону төрөтөн баран 15 13 оҕону илдьэ хаалбыттара. Онтон биэс оҕото оҕолоро сэриигэ барбыттара, икки оҕо сэрии толоонугар хаалбыттара уонна үс оҕо сэрииттэн төннөн кэлбиттэрэ. Бу дьоммутун үйэтитиэхпитин наада, иккиэн аны бүтэр уһугар туох буоллулар, снайпердар буолан хааллылар. Бу турнирбыт оттон ханаан бэйэбит санаабытыгар өссө дальше бара турдар диэн баҕа санаалаахпыт. Булдьанын тыа Олимпийскай оонньуулар уонна да атын норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиилэр программаларын сорҕото буолар. Былырыын арахсыбыта Олимпийскай көрүҥнэр федерациялара Будьаны тыы диэн эмиэ баар. Ол онно эмиэ биир холобур ситиһиибит эмиэ элбэх. Быйыл гаттан хаҕалаан Россия сборныйа хэттэ оҕо киирдэ Россия сборныйа бу олимпийскай көрүҥҥэ оҕолорго. Ытыы спорда техническэй көрүн буолан ирдэбиллэрэ олус үрдүк. Эт-сиин сайдыытын бэйэни тургутууну аастахха, тулуйдахха ситиһии кэлэр диир ветеран дьахталларга бастыҥ көрдөрүүлээх Клавдия Тихонова. Белка ПС диэн бу национальный көрүҥ, үс, үс көрүҥ, үс тугунан таҕын. Бастаан олорон, сытан туран, түргэн бириэмэҕэ. Сыыспатах киһитин техническэй өттүн токкуйдуугун уонна тугу да токкуйдаабаккын. Атын токкуйдаатыҥ да уже оннук результат ылбаккын. Ытыы көрүҥэ 2009 сылтан Бүлүүгэ ыытыллыбыт уон ахсыс Манчаары оонньууларыгар аан бастаан киирбитэ. Муус устар бастыы күннэригэр отборочнай буолуохтаах. Онно дьэ путевка бу дьаһаммыт 16 путевканы ыламмыт биһиги дьэ Манчаарыбытыгар киирсэргэ бэлэм буолуохтаахпыт диэн. Пулевой ытыы диэн бу байыаннай көрүҥ буолар биир Оннотон бу көрүҥҥэ сылтан сыл бу былырыҥҥыттан уже биһиэхэ икки маастарбыт, икки маастарданныбыт, КМС-танныбыт, онотон күүскэ тэтимнээхтик хайдан эрэ диэххэ. Түөрт ыйынан республика кыраҕы харахтаахтара Манчаары оонньууларыгар Ытык Тааттаҕа түмсүөхтэрэ, бастыҥы быһаарсыахтара. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.